para kadagiti amin OFWs, amin nga na panawan na itibiyag, maawatan na kuma. Rupnuyan ka ti sunatam mang punas kay taladingit mo, amok nga panpanunuten inakyaadayo. Di ka kumaglatingit, ikaring inakururayen, the 20 palapsen anos patid kerem nakem. No iti rumabii, pilpilitek ti akidem, kaya kung nga iturog ni saem. Napmuan liday nga sagsagabaen, akabulunluwang nga umaring mayen. No dila kumarigat ti biyag iti kapuna, chat kaya't nga umadayuken ka. Chat kaya't nga sangit ka, ngam daw dawaten mawatan na kuma. Apaot nga bilangin, bulan tawen nga palapsen, ato nga panubok ngem, ibtura kida amin. Takayat ko ti agpalaygi, para ken kadaytoy sakripisyo. No dila kumarigat ti biyag iti gapuna, chat kaya't maisinaken ka. Chat kaya't amay kawag ka, agan alos ka, ayaten ka. No dila kumarigat ti biyag iti gapuna, chat kaya't nga umadayuken ka. Chat kaya't nga sangit ka, ngam daw dawatek mawatan na kuma. No dila kumarigat ti biyag iti gapuna, chat kaya't nga